Sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan Mapagpalang araw, hapon. ng kasalanan sa pagkabuhay Dito naman kami sa basbasan. sa mga namatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Magdarasal ako ng tatlong misteryo. Iaalay ko sa Diyos, Ama, Ina, Anak, Diyos, Espiritu Santo, at sa lahat ng mga santos at santas na makapangyarihan. Ginoo San Filomeno, tabon ikaw ang santos na tinago na tagapagligtas ng aming mga kasalanan. Dalhin mo ako sa iyong kaharian, sa kalwalhatian sa langit, at huwag mong ipagkait ang santas lana. O dakilang ina, Nuestra Señora per kami, Santa Maria Domini, Cruz Igmak Marar Carina Intersura, Aram, Akdam, Aksadam, Animatam, Ixelorum, Anicolasim, Anitum per Semper, Benedictum, Akdam, Nium, Beate Peres, Aksadam, Exfredum, Ixelorum, Credo Ison, Filium Christum, Danustrum, Isus, Nium, Beate Peres, Aksadam, Exfredum, Ixelorum, Exnos, Benedictus, Beate Peres, Aksadam, Exfredum, Ixelorum, Amen. Idapte prang credo, haik duna, haik munira, haik santa sacrificia, comercio, santos at duna, Santo Cristo, susirat omnipater, berpanter, iso pro solo Diyos, Bernabal, Diyos, idapte olibata, lamatiyos, matos, grabatom, haik duna, haik munira, haik santa sacrificia, Santo Munta, Santo Hel, susirat polong credo, solo Diyos. Ito po yung panalangin ng debosyon ng Tres Picos. Idapte os santo. Ang panalangin ito ay gagawin sa araw-araw bago matulog sa umaga. Bato, glorioso yung paskolom, sibo ako lan hogigata lindang gibo usad datal pintal bakal, solisiko di ako tablan. Kawali ang likuran ko bakal, ang harapan ko patalim bato ang ulo ko. Jesus, bita, mitam, kantal, batal, pintal, bakal, igra. Salagay, tibay to tibay, kabal sa balat ko, kabal sa Labo. ko, kabal sa buto ko, kabal sa buong katawan ko. Aram, akdam, aksadam, piyoruam, hibitatim, rambisis, anima, miam. Jesus Maria Virgenis, tibay to tibay, matukalim, maliksi, gusum, kabal sa balat ko, kabal sa lamang ko, kabal sa balat ko, kabal sa buto ko, kabal sa ugat ko, kabal sa lamad ko, kabal sa dugo ko, kabal sa buong katawan ko, imbakto parati ang likuran ko ay bakal, Adam, mulato, pikatom, pilabit, sulitim, grinatos, bernatos, miserere, cordia, piratom, to, mulatos, loconator, loconatal, balarakat, makulato, ruta, sikula, batala, bakal, patalim, bakal. Ilian de gratiam din perpetuam iglesia ng ko tuturuan lihim ng mga pangalan. Hari ka po ng bato bakal, Diyos miorum, Diyos moranam, igusum, Diyos patermic, Diyos murato, Diyos mulatom, Diyos mulata, miserere nobis, amang San Joaquin, amang San Suameke, amang San Almenis, Santo Mitasma, Santo Mili, Olium, Santo Minum, Santo Bilum, Santo Baculum, Diyos istak, salaminatak, tilagne, Sirapo, Sulaw, Berpanter, Istak, Inatak, Diyos mio, Miserere Nobis, Misericordia, Señor, Animasula, Imbakto, Parate, ang harapan ko bakal, Tangtang, Kaltal, Salbay, Bakal, Putal, Milos, Pratisebong, Galwan, Kimang, Bulanghaw, Dita, Digalantan, Putal, Dita, Bato, ang ulo ko, Patalim, ang harapan ko, Kampana, ang likod ko, Jesus, Ditam, Kanati, Dati, Pintal, Bakal, Bala, Bato, Mutal, Muntal, Latal, Pintal, Bakal, Tibar, Bato, Barate, Bakal, Natal, Buat, Lidila, Casio, Kaso, Pakyo, Galino, Sano, Pang, Pres, Mateo, Corpiong, si Iktobit, Mami Octav, Sibat, Nibat, Tabak, Sisos, Miitam, Nitam, Akdam, Datal, Pintal, Bakal, Bato ang ulo ko, Bakal ang harapan ko, Misirim, Nunong Diyos, Datal, Bantatal, Patla, Bakal, Musli, Aram, Akdam, Aksadam, Saint Michael, Istumihi, Balchos, Istumihi, Rodio, Angel More, Saint Gabriel, Istumihi, Lurica, et Trivio, Mihi Portitidinrom, Impartindo, Saint Rafael, Istumihi, Sputum, et Medicinam, Corporis, et Anemia, Saint Aurel, Oxindimi, Igna, Amores di, Istumihi, Protector, Saint Setel, Pitimihi, Injugiltam, et Istumihi, Polcrum, Saint Jugil, Istumihi, Obrocolum, et Pacmea, Sindum, et Conventido Domino, Saint Baracael, Optimihi, Benedictionem di it Pacmin, non quam separare, Adius, Credo, kaligtasan sa pangalan, Abi Santi, Mitam Gratiam, Benit Abitay, Benedictum Sactum, Igosum, Abitelio, Igosum, Meruam, Espiritu Santo, Espiritu Mitum, Credo de la Santissima Trinidad Virgen, Muy Poderoso, Sumimitam, Re de los Herejes Tartat, Santa Emersiana, Mibat, Mialarat, Jesus, Virgen Maria, Isomo, Benedictus, Crucis, O Diyos, Imita, Imibuyos, Distialisum, Siram, Palabariam,
Apokalipsis hoc es enim corpus meum internatus es de Spiritus Santo natos ex Maria Virgine et homo pactos es et Jesucritus Santa Emersiana Santo Estolano Santo Algamo Santo Mitam Santo Sulamitam Santo Icam Santo di Macaluti Santo di Miloros at Beni di Simulok Toos Mitam Santo Mitam Siram Balambang Montilla Moher Angelitam So, ayan po. Obalam Tamtam Santo Magog Ipaprint nyo na lang po yan. Yan ay para po sa inyo. Santo Baclorum, Jesus, Santo Balcorum, Siete Bertodes, Mampamael, Subitubal, Yeshinubal, Juniyubal, Reconubal, Hubhubal, Abal, Sinmubal, Titgor, Noli Adonai, Besit, Itmande, Poknore, Luxim, Morin, Jesus Christus, Rex Gloria Benit in Passages, Pumupactus es Verbum Pactum es Christus di Maria Virgine Natus es Christus per medium elorum patin pasi Christus crucifixus es Christus mortus es Christus sepultus es Christus resurrexit Christus ascended in coelum Christus vincent Christus regnant Christus imperant Christus ab omnima lumnos dependant Jesus nobiscum es amica miamitam Jesus Adram, Uja, Anima Christi, paglilinis sa sarili. Anima Christi Santissima, Sanctificami Corpus Christi. Shoutout po sa lahat. Salvami Sangus Christi. Sa mga viewers natin, subscriber. Christi Purissima. At kami po magbabas-basa ulit. Christi Pissima, comportami. O